Helo, fy enw i Seren a dwi'n byw yn Llansilio. Mae cerddoriaeth yn credu'r byd i fi. Pan fi'n gwrando i cerddoriaeth a mae'n gwneud fi'n mwy hapus. A mae hefyd yn gwneud fi teimlo fel bod popeth yn mynd i bod yn iawn. Ond y tro cyntaf o'n i wedi... tro cyntaf fi'n cofio amdano cerddoriaeth oedd pan o'n i'n cymryd rhan mewn a cappella gyda cwr pawb a hefyd grŵp bach ni nos Wener. Dwi'n cofio pam o'n i yn Folly Farm a o'n i'n canu gyda a cappella cwr fawr a fi jyst yn cofio edrych mas i'r cynulleidfa. O'n i ddim yn ofnus a hwnna oedd pryd o'n i'n gwybod o'n i jyst yn caru cerddoriaeth. O'n i'n caru e gymaint o'n i ddim yn becso faint o pobl oedd yn edrych arna i. Pan fi'n henach, ar y foment fi eisiau bod yn musical therapist, sef fi'n helpu pobl gyda iechyd meddwl ac yn canu gyda nhw, yn helpu nhw ysgrifennu caneuon a just helpu nhw deall fod cerddoriaeth yn fel rhan fawr o fywyd. A fel wedes i gynnau, mae cerddoriaeth yn gallu gwneud lot o help yn bywyd a mae'n gallu gwneud chi'n teimlo'n lot mwy well. Fy hoff lle yn Sir Benfro yw Coppet Hall achos dwi'n gwneud sgeito yn y car park a fi'n hoffi jyst edrych yn arno i'r môr. Ond y hoff beth yw pan fi jyst yn sgeito a fi'n rhoi earpods fi mewn a jyst yn gwrando arno cerddoriaeth a fi'n teimlo fel Rihanna, fel the only girl in the world. A wedyn, mae'n special yn Sir Benfro achos mae'n teimlo fel teulu, dim pobl, mae'n mwy fel teulu achos mae pethau fel a cappella, fel cwrdd pawb a hefyd nos Wener, mae jyst yn teimlo mwy fel teulu nag pobl dieithr. So, yn Sir Benfro mae'n mwy special na unrhyw lle yn y byd. Wait for it to leave.
Standing here alone now, think that we can drive around. I just wanna say how I love you with your head down. Baby, you don't gotta fight, I'll be here till the end of time. Wishing that you were mine, pull you when it's alright. I think we can do it if we try, if only to say you're mine. So feel that you and I shouldn't feel like a crime. I think we can do it if we tried, if only to say you're mine. So feel